Yn y ddrama, mae yna sawl thema. Un o'r themau ydy sut i ddelio efo'r gorffennol. Mae Huw Fyw yn gymeriad sydd yn cau allan y gorffennol, ddim eisiau meddwl amdano fo, ddim eisiau sôn am y trauma aeth o drwodd yn yr ail ryfel byd, enghraifft. Mae o'n ddyn yn ei 70au rwan, felly mae dipyn o amser wedi pasio ers yr ail ryfel byd, ond dych chi'n cael y teimlad yn y drama bod o byth rili wedi gallu siarad efo neb amdano fo, sydd dwi'n meddwl yn brofiad tebyg iawn i lot o bobl yr oedran yna ac o'r amser yno. A felly mae sut dyn ni'n gweld Huw yn dygymod efo digwyddiadau y gorffennol, y bobl mae wedi golli, a sut trwy'r ddrama mae o'n penderfynu anrhydeddu rheini mae o wedi golli gan fyw go iawn yn y foment. Mae o'n deall sut i dderbyn y gorffennol a byw yn y presennol. Mae yna hefyd themau yn dod gan y cymeriadau eraill o gwmpas euogrwydd. Mae yna un cymeriad nath ddim fynd i ffraeo yn y rhyfel, sy'n ffrindiau efo Huw, a mae perthynas nhw yn gallu bod yn heriol o gwmpas y teimlad o euogrwydd. Mae hefyd Wendy, mam cymeriad o'r enw Dylan, yn teimlo'n euog am y ffordd mae hi wedi dwy'n Dylan i fyny. A mae Dylan yn dod â thema arall i'r ddrama o gwmpas pobl ifanc mewn pentref gwledig yng Ngogledd Cymru, a'r teimlad yna, does na ddim byd i wneud yma. Does na ddim gwaith, does na ddim egni cyffroes, does na ddim arian. Mae o'n ymgorffori lot o rwystredigaeth o fod yn ifanc mewn pentre ac yn teimlo fel bod neb yn gwrando a neb yn trystio fo. A mae hwnna'n siwrne mawr mae o'n mynd trwy'r ddrama, lle mae bobl yn ymddiried ynddo fo. Ia, trystio neu ymddiried. Trystio, swn i'n iwsio, ond ymddiried yn Gymraeg gwell, mae'n debyg. Mae yna themau eraill o gwmpas byw mewn pentre a cael cymuned, themau positif o gwmpas pŵer cymuned, a'r doniolwch y mywyd pob dydd, yr everyday sydd yn gallu bod yn hilarious. Y ffordd da ni gyd trwy bywyd yn balfalu a trio gwneud synwyr o bethau. Dwi'n meddwl mae Tudur Owen yn edrych ar hwnna efo rhyw sideways glance direidus iawn. Felly mae yna sawl thema o'r dwys, a'r cymhleth, a'r emosiynol, i themau mwy eang o gwmpas pŵer cymuned, brwdfrydedd, ag dathlu yr hyn sydd gyda ni yn y presennol.